Buenas tardes, mi nombre es Maricela Urrada Charrega del grado 9.3. Voy a presentar mi trabajo de nivelación de química. El trabajo que voy a realizar es un barco de vapor. Los materiales son una pinza, un cable de acero, una pistola de silicona, una regla, pegamento, una lata, una caja de leche líquida. El barco de vapor con la termodinámica tiene que ver, ya que Diana aplicó todas las principales leyes de la termodinámica. Dice, la energía no se crea ni se destruye, solo se transforma, porque la energía de la vela se transforma en calor que hace que el agua se evapore y genere el movimiento del barco. Bueno, el barco de vapor le ayuda al aumento en la eficacia gracias a la fuerza del motor de vapor para que no solo cargar con más cantidad de mercancías de pasajeros, sino para transportarlos a una velocidad mayor. Esto es lo que hace que el vapor aporte una gran ayuda. El barco de vapor nos aporta mucho a los ciudadanos para transportar grandes ayudas, para transportar grandes cosas como mercancías y otra cosa. Y así nos quedaría en nuestro barco. Gracias.